916 dan ini rekan saya Emma Yulianti 16088, Raffi 16120, Ayu Febriani 16113, Dome Sakta 16109. Saya Fitriatul Hasanah, NRP 24430160085. halo Gama. Gama kenapa? Ya nih, kayak gitu sama batuk-batuk. Sakit ya? iya, nggak apa-apa kok dokter. Kalau nggak suka kan kita nggak ngerti aja. Jangan ke dokter ya, lebih mahal. Oh iya, gimana apoteknya? Di depan ini ada apotek kok. Oh aku beli. Aku ikut. Jadi ngapain ikut? Ayolah, ikutlah. Enggak ya. Ikut ya, ikut ya. Ya udah, ayo kita semua Ayo yuk. Dewi. Duluan ya. Permisi. Silakan, bisa dibantu. Mas saya lagi sakit. Sakitnya apa ya? Flu sama batuk-batuk. Kayaknya saya minum antibiotik. Sudah berapa kali sakitnya? Baru 2 hari. Batuknya udah apa ya? Masih mendahak. Kalau baru 2 hari saya kasih obat flu sama batuk dulu aja ya Bu. Langsung minum antibiotik. Tunggu sebentar ya Bu, saya ambilkan dulu obatnya. Ini Bu obatnya, ini sudah ada flu sama obat batuknya. Ini diminum sehari 3 kali ya. Ini saya kasih buat 3 hari. Nanti kalau 3 hari belum sembuh, itunya ke dokter ya. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Sekian dari kami, terima kasih. Terima kasih telah menyaksikan, semoga bermanfaat.